Hello Mising, appíng kumsunu Bijoy Mising lok anu video sopé kapé appíng aila duye, méra appíng aila duka. Okay, silo ngoluk Phagunor prothomtu budhbar do ngolukké Mising Ali Aye Lígang, Mising Ali Aye Lígang utsob sém palon dam appíng gindak appíng dolu dolu na idu pa demu bila silo ngoluk dolu sé nidung édém nolum ngo léngkanya dolu dolu silo duka ya, okay. Okko kom kapé kapé idun appíng nolum ngo edu sé léngkan sesta ki, okay kat. Supak ngolukké namghor do líganam ager tarudém geram tobong odokké dolung duder bokké polok appíng mumbiri amé supak so namghor so lokkidém yamaiku bole yamko líka bo odokké supak next ngolu dolu dolu lok duko poi seko seko kapé Ali Aye Lígang sém palon appíng nolum léngkan sesta ki, odokké supak gípolai. Dek dolung dugo dugo gela bojong ko yumé aro supak just last sé Samukjan dolu sé সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া bulu protijogita ko patiye, so hilpi nitom moka munsunam soliye pa. Thank you.